patrones de escritura OUGH y AUGH. Referencias en las páginas 89 y 90 del libro Guía para Pronunciación del Idioma Inglés. Hoy vamos a ver una de mis lecciones favoritas, que es la pronunciación de este patrón de escritura OUGH, ya que he conocido a muchas personas que se les ha dificultado pronunciar este patrón de escritura cuando es encontrado en diferentes palabras. Y la razón es porque este patrón de escritura OUGH tiene 7 diferentes sonidos, de los cuales vamos a aprender solamente 5 de ellos, ya que por razones de práctica, diría yo, ya que estos 5 sonidos los encontraremos en palabras de uso frecuente. ¿Ok? Entonces damos inicio con el primer sonido de este OUGH, que es O. Otro sonido, estas letras juntas suenan OFF. Otro sonido es OFF. El siguiente sonido es O. Y el quinto sonido de hoy es U. Ahora vamos a mirar los ejemplos con este primer sonido del OUGH. Con este sonido O, que es un sonido de mayor frecuencia con este patrón de... Entonces tenemos que el patrón de escritura OUGH con sonido O en palabras como thought, brought, bought y bought. En el grupo de ejemplos que acabamos de ver, todas las palabras que tienen OUGH terminan en T. Esta observación nos ayuda a identificar que el sonido que aplicaremos con estas palabras y el patrón de escritura OUGH es O. Ahora tenemos el siguiente sonido con el OUGH, que suena OFF en palabras como enough, tough y rough. Ahora el siguiente sonido de OUGH, que suena O en palabras como although, though y thorough. Ahora el OUGH con sonido OFF en palabras como cough. Ahora el OUGH con el sonido U en palabras como through. Ahora vamos a continuar y conocer los sonidos de este patrón de escritura AUGH. Y tenemos que este patrón de escritura tiene 2 sonidos. Primeramente tenemos el sonido O, que es el sonido de mayor frecuencia de uso con este patrón de escritura. Y segundo tenemos el sonido OFF, que este sonido es de menor frecuencia con el patrón de escritura. Vamos a ver ahora unos ejemplos con el AUGH, que suena O en palabras como daughter, taught, caught. Y el patrón de escritura AUGH, que suena OFF en palabras como laugh. Y esto ha sido todo por hoy. Gracias y hasta el próximo video.